Thupil, Thugentu bung 3-na, châng 1-na leh châng 5-na hi ngaithâk i tiu. Vannuai khawvel ah thil zosia â dingin hunbî leh a hun a um chiat hi. Suang pai mang hun a um a, suang lâk khawm hun a um hi. Kipom hun a um a, pom lai hun a um hi. Chanchinpha Johan jal in, Pathian sung a jal in, jal in, ei programte hun hun a hin, sau lo chai le mang thei ding ah Pathian hun pai piak ziakin, a masa mai Pathian kiang kipâk thu i va gen ahi. I program hi tam i siam lo dingin tawmcha i siam ahi, i chu, program sung thei ka. Mizoram Presbyterian Church, Presbyterian Church of India, Imphal Pastor Bial, Pastor Thangneipa Vaiphei thâkna program. A ni Pathian ni tarik 3 January kum 2021. A hun dâk 2 PM, a mun ni lam pen biakin. Puitu pa. Lalpa min thei pi, tunia i program te a bang ding a, i pa, i pa Pathian kiang masa i pa thu Pathian i la. Tuni ka hun chan hi, ka mihing nan, ei guat di leu tin chu, ei guat zo lo mai thei a, a sa ti, ka gen ua, ka gen hun di lo le le ngan, le ngaithiam ding ka hun lo masa chu, Pathian belamte enkawlna ti tai ti a. Father ordination hun pe ding thâna chu chai chu, upalom khawm mai. Ahi'n la, ti Pathian thu tawh Pathian kochuamte dinmun a ding hi ziakin, kei dan dan in ti hun hon mat khawm ka tin, sau gen lo kei, ka gen di le, khawvel ah in government te'n le ngan dal mawl a nei, department chuam chuam a nei u. Eima kochuam, Christian te'n le kochuam i nei, presbytery i nei a, bial i nei a, chun, kochuam i nei a, kipuakna chuam chuam um a. Zia chun sêmtute haw, i pastorte haw, evangelistte haw hi full time worker ahi ua. Upate leh a dang dang hileh chu pastorte haw kithuapi di mai mai. Zia chun government a maleng an u ti ma chun, tu'hin i pastor pa hi bak ti mai hen, kum tampi nei nalai a, taksa thil chun naupang cha hi nalai a. Sawtpi Pathian na sêm a tam chun sêm thei, sêm nalai ding ahi. Chun ka va gen nop pen chu, a government a min leng an, na neu cha chate vak sêm. Zia sung khan, government in nasa tak in, eima kitiamna tak i neisak a, kochuam in leng an awt tak in i ti dan a, bang he, ordination ti bang i nei a, pastorte upate haw bang. Zia ordination i lâk dan in i thuzilte haw, i thu, kitepnate haw koi le chu, munte haw chian tin, hun khat leh i kimu kit chu i kinepna ahi mai a. Chu thumapui tawh a ka va gen hi'ntin, ka ti taksa gual in, tuni pastor thâkna thu cha gen ding ah ka din masak penna hi, ka hupul khop mai a. Zia chun Pathian thu ah, ka Bible châng hung sim ka ti. Zia hi tuni ah i pastor thâk a hilo, i leng mu a dingin, ka doisakna hi hen lang, i pastor a ding lo in tuni hung kikhawmte zosia hin, i het ding a, gingtute i nei ding uh leh i chan ding uh leh i mat ding uh ah ka doi Bible châng hung hi ding ahi. Samuel lekhabu pakhatna, bung 15, page 375 na bai ah. Samuel lekhabu pakhatna, bung 15, châng 20 a pat a 22. Pathian thu ngaithai ding. Saul in Samuel kiang ah chun, Lalpa thu ka mang a, Lalpa'n ka bawl ding ah ei ei sawlna'n ka chia a, Amalekte le lengpa Agag le ka hun hing mat a, chuleh Amalekte chu ka that gam sik sek chu lam. Himaleh, sepaite'n gâl lâk ah kipat in a belam leh bawng hon lak ah a pha diakte chu Gilgal ah Lalpa la Pathian kiang ah kithoina dingin a hun la hi, ti'n a dawnhu a. Ziaphatchun Samuel in, Lalpa'n a thu mat sâng ah hâlmang thilpiak leh kithoina kipâk zaw hen. Ahi pen chu kithoina sâng in thumat a pha zaw, a thungaisak chu belam zal thau tak piak sâng a le pha zaw ma ma hi. Lalpa'n thu i chan chu ei malsawm piak hen la. Zia hi tuni a i pastor i thau ka pu ka khetna Bible châng ka hung sim hilo hial ti kha le hetthiam piak diu ahi. Tuni hung khawmte zosia, gingtute haw hin zia hi Bible châng hi i patep ding ka doi ma ma ing a. A diak ah kochuam puipate haw, zia thu hi ngaitua sak i tiu. Tule pastor chu tha ka baw, ama chu chiat in, a umna um in kichawl vel, kichawl vel in. Ahileh a um te u, i kochuamte hin i ngaitua diu chu, tule pastor thak chu bang gual mi hem, Mizoram mi hung ahi i tiu a, a hung tak leh bang gual in i hung pui kit diam ti kha, hi tak ah tu i pastor pa i bawl gual gual u, i la bawl thei mi u hem, i bawl theilo mi u hem, ahiloleh bang gual in i hung pui diam ti kha i he pua ahi chu. Ziak ah chun gingtute haw hin thumatna hi thil poimaw ahi ti hi ka gen nuam ziak hi, i thupi chu thumatna hi chu. Ziak ah chun, ziak ah chu, chapa khat chu la mawl mawl te i ti ti leh chu mawl deu mawl deu mai. A mawl pen dan le bawi la man le, la ching le, la tangval le, la nungak le ti leh hat deu hat deu le ngi ve. Zia hi chapang le i buaipi ding hile kei nasan hile ngan, upa ka lei gam chu thu gen le le pulpit ah kisan kisan in lei tiu leh chu khawl deu in. A tuni chu la bawl pua e ti la kit leh chu hoi deu a depression ka nei a, thiam deu deu kai chu. Zia gual thu mai chu. Zia chu kochuamte hin kisawmdawl a, kithumang tak ah lalna sep ding thil poimaw ma ma ing ahi. Zia chun tule i pastor doi um tak mai tha ka ti gual in, tule a pua che tin pang leng bial ah chun kum kithang ti leh a ban in chia thei hial tin ngai hi tin aw, tu'hin i pastor pa, pi, ma, in chia thei tâkna hin, pat a ngaithâkna nei dingin ma ko ngal tu le. Masa, tuni hun hi ka bang ngaitua leh, i khawvel dinmun uh boruak hoilo tak mai Covid len ziak ah hin transfer and posting ding ti ka het a pat khan, biakin la kikhawm thei talo, bang gual in la um diam aw ti a lungthim ka ngaitua zing lai in, Pathian in ei â ding ah lampi ei siam piak a, bial ah kochuamte tawh ti hi a pindan a vak taidaw ziang gual deu dan ah guk a taidaw ho ka hung bang kha diam ka ti vel ka lungthim ka ngaitua leh, biakin zang gual ding ah program kitup tak mai ei siam piak ziakin bialte chung kipâk thu ka vak gen hi hen la. Chuleh tak mun ah ka hung um tum tum ding ah hin, kum 2028 Synod khawmpi ah khan ka va chia ahileh, Imphal Pastor Bial Chairman tawh ka va kituak u. Ahileh Bial Chairman chun, en bangma ka helo kha, ka kiang a hung chu, lawite kiang ah khan, ka pastor pa kiang ah chu kei a ti, kei kha ka lu leh taw thak zing, a sa lo zing ka kisuang la. Ahileh zia zaw nung ah chun vaihawmna, thupukna haw ti hung kizaw nung ah chun, Reverend Khaisunthang tawh ka pawtdawk phei leh, Reverend Lalramlian Pachuau, AS masa pen kha tawh leh ka kituak. Ahileh AS masa pen khan chibai hung bûk a, a thu hung dot chu, Imphal ah nang kha um ding lei maw? i, a ti. E, huphur um na lo lo ve, ka ti. E, huphur lo ve, ei ti. Ahileh bang a gen, Meitei ṭawng thiam em, a ti. E, thiam e, a ti. A, poi lo chu, ṭha deu in kal dawn e, ti. Ti chu ka hung kimaithâk pua. Ahileh zia lam hi ka hung suk kit ahileh, ES pa hin le, TA/DA haw office a thil ka va buaipi ahileh, hung taidok zak a, ka va kimutu u. Phai um ding hilo kul em, ei ti. Mihing tak ah chun chu a lehlam ka ngaitua hileh ka huphur khawp mai hi, ka ti. Ahivang a, ES C. Zoramawia khan, eng vak ma pua huphur tur um lo, Pathian min ah kal ke pen tur chu Pathian in ma hruai zel, huphur mi a suk zam suk ei ti. Tichun ei vaithâk a. Ahileh zia gual ma chun tak hin ka hung suk a. Ahileh tak hi ka hung tung suk ahile, a lolutna i nei u khan, bial chairman in pha tak mai in ei lo welcome kit a. Pathian thu a vak sim chu ka ngaitua in tu'hin le ka lungthim in a kilak zing a. Ka thu hun piakte dungzui ah, Danbu hi ding ka gingcha, Danbu bung 31 châng 5, châng 6-na. Ka thu hun piakte dungzui ah, a chung ua la bawl theina ding un, Lalpa'n la khut un hun pe ding ahi, hat tak leh hangsan tak in um un. Amau chu lau kiu inla, lunglel himhim kiu in, Lalpa la Pathian un a hun umpi zing ngal a, ama'n hun lawsapsak ngai ngai pua'n tin, hun nusia ding pua'n a, ti Bible châng sim ngei ngei in ka he. A thugenna chun, Pastor pa, bangma lau kiu, ama phu leh chun kei un zia si gual in hung nawt ma ma ta, a ti. Tichun, ei lo welcome a, ka kipâk tak zet a, bial mipite'n le ti le support u. Chuleh zia hun ah khan ka thugen ah khan, tangmun ah ka hung um dan, ka hung phul dan kha ka ngaitua in, tangmun ah pute, kiang pute, pate kiang ah um ding hi ka hung phul khawp mai a, ei vang a, naupan pina jal in pha tak mai in kalsuan to zel thei tiu, ti in ka hung gen a. Zia ka hung genna dungzui ah khan, kal i suan to ua. Chuleh, zia ka thugen ah kha, pute ti haw ka gen ahileh, thil hi hechian, pastor in hechian tak tak lo ei di maw ti tuni hun ahi, phucha lo hung ding ka hi ua, tute le a lo um kha, zaw gual chu hi, tute haw le ti kha gen tel lo ti lam pang kha le hung kithim a, bang chu hile ka va gen nuam pen chu, zaw gual chu ti kal i suan to khawm u, i pan, i Lalpa ma ding ah pan lau i ti hi kichian tak mai in i va mudok thei u. Chuleh hun chomcha sung, va hun sung hin, Presbytery kochuam dan dungzui chun pastorte term hi kum 5 ahi ti chu i he chian u. Chuleh, eu thingtâng mi i het dan sek chu, pastorte chu a zi leh cha ka um ding ahi ti bang hi thingtâng lam in a la het chian ma ma zing u, pastorte chu a zite tawh um theilo ahileh, pastorte chu zi leh cha ka um lo ti, pastorte term a um ding lo ahileh bang ti kibuai ti ahi. Nikum ah khan, Remlian ah kha a bial mite khan a phatchuam ma ma zing u, kum 1 chau Saron phai lam ah a chawn kha. Lalrinlian kha hileh Leizang phai lam ah kum 2 a um a, Kângvai lam chawn kit u. Kei kha in kum 2 ka um a, ei chawn u. Zia kikâl ah hin, tu hung kigen u a chi le, a kigimawng le ahi. Bang chu hitaleh, Pathian in tangmun a nasêm ding ah i um khawm u. Zia na i sep khawmna u chun, mi zosia hi a perfect a ki um pua. Tangmun ding ding hi ka ngaitua leh, pute, pate, pute mawngchan hi la hi u, ti hi âk ti le pin lei lem u, kipak tak mai in nau zal ah ti hin um thei ham ham ah ka mit te kha, thi thei ham ham ka um hi lopi ka kisa, ka ko hoi tak cha lei tawhsan ziak un ka kipâk tak zet hi ti hi ka vak gen nuam a. Chuleh a chang leh kei â ding ah chu, nau â ding ah chun chate gual tilawm lawm ei bawlte bang hi um tampi tak mai le um intin, zo zosia chu a um ta hile le Pathian min a ei ngaidam dingin ka hung don ahi. Chuleh la pakhat ka lungthim a hung kilang zing chu Lalpa nasêm khawm zing i hi ua. Zia la pakhat chu bang hem ti leh, I hun ti thianglim la, ama pawl kho ro, Pathian fate ṭhen la, chaklo ṭanpui la, ama malsawmna chu i mu ang ti hi ka lungthim in a um a, ti chu ka vak gen nuam a. Hichun Lalpa hi pawl zing in ama â dingin hinkhua pang a, Pathian chate kivoppi a, mi gentheite sawmdawl zing thei dingin Tamu Imphal bial hin pan la zel dingin le ka hung vaithâk nuam ahi. Chuleh a tawpna pen dingin Sam 126na, châng 5 leh châng 6na hi, zia hi ka vak gen nuam kit a. Sam 126na, châng 5 leh châng 6na. Mitthi pum a tute chun lim tak ah kiko kawm in la khawm in au, kap kawm ah buchi tu ding kuandokpite chun a buphalteu chawi ah lim tak ah la sa'n in lam zuan kit in a, ti ahi. Zia Bible châng hi nang leh kei Pathian kiang ah i mitthi thil bangkim zosia tute kipâk tak mai lût dingin i umna chiat in ginum tak mai um in pan la chiat hitiu ti hi ka gen thei ta. Chan chu ka hun Giat in ka ngainau a, i lawm dik kei u kei u le, Le, zia chu tuni hun a kimatchâk kit dan ahi ta. Ahi'n a poimaw pen a chun, ti hin, ei nusia ding ahi ta, ahi, zia tak ah hin Pathian in hun pha ei piak ding hun khat leh la bial luite ma ma in la bial le hun kit thei hin ti in ahi a chun, tausak ti hi, hi va kaithâkna hi u, gen khial sak khial ka nei le le, ei ngaidam in la tin. Chu kipâk etsakna la bang in thok zel zel thei le chun dam ma ma bang, kipâk ma ma ka hi. Te bang, kaithâk nuam a. Le, ei chu hin la tu hin, hun tawpna te lam pang ngai tu hi ta, pauchapna nei tu dingin, pauchapna nei dingin, pauchapna nei ta, hiu ching ta hen. Amen. Pi Thinzawla kochuam upa, tuchung Christmas leh kum thak hi la mang nuam nau e pa la khua? A nuam khop mai e. Kum dang dang sâng in le a nuam zaw a. Ahileh, Christmas tawh kum thak hi sa la ne u e? Ka ne na ma vei ne lo sâng a, kum thak a vang ni chang a ka nêk eng u. Christmas kha chu a nipi ni kha ka ne pua a ma. 26 ni kha Loithena ka mang u, zingkal nitâk ah. Tunkim ni a pat kha ka ne pan u a. A nuam i, bawng pathum ka ne zo ui. Pi Thinzawp tawh, kum thak a nuamna tu chung hoi, bang gual la mang nau vem? E khai, gendok di le pa mai eng e, a nuam talo maw. Kuama i mu thei le ki um talo. Zia tabang hun kimang thei ding le kiging talo a, zia gual ahi a ki um ahileh, zia gual ahi chu vang mat zing ah, tha hoi tak a lungthim kot hong a Bethlehem lam thil ah mat a ngai e, a nuam hi. Pastor pa tuni thakdo hi, pastor pa hi la ngai em? E, pastor pa hi chu i ut le le vau thei hi, khenkhatte haw chu i vak dai le le lungna zing ama hi chu a pha. I ngainatna jal a i vak poimaw le le ama le kipâk tho a, etton tâk ahi. Pu, tu chung Christmas hoi la mang e? Langgawl a kam. Sungkuan kim a mang theina maw? Ele tu chung pastor thakdo hi, pastor pau hi bang, a thak hung di pa hi tawh la kihe khau ve lo leh, bang gual experience nei a thak di pa hi tawh hung di thak di pa hi? A thak di pa hi chu ka mun het pua hile le, ka het khel ahilo leh tu kum lui a ka experience nei pan. Manipur hi a first experience, tu a zia hung tunna hi a bil a chan nina hung hi di dan ahi. Ahileh, tu hi pastor thakdo pau Reverend Thangnei pau hi, ti hi kum ni zaw nung a i nutsia mai hi, thawmhauna lian tak la nei ding gingcha hi bang ngaidan la nei nang tu, kum ni zaw ti transfer chi ing pen hi? Zia pen hi chu taksa lam leh thil khenkhat hi ta hileh thawmhauna lunghelna chu um a. Hilele, vaihawmtute'n i phat tan gualna ding ua hun bawl u din ka ngaitua. Dan ei ngaithâk tak gual ah, thu kimattua dil dil a Pathian thu mat chiat kha chu i um umna chiat ua i thamuanna diu leh i kipâkna pen ding un ka mu i. Pastor pau, kum ni sung ving veng KKP, KNP kochuam committee hi, chuleh a bial zosia hi, a felnate haw bangte tawh a panlâk dan zosia hi kum ni sung hin, kum nga sung a bang phial a, a nasa khop mai a, changes tampi a um a. Ziak a hin ama tu hi tuni a thâkna hin kochuamte mipite kiang ah vaithâk nuam a nei ahileh, chomcha minute ni thum ei gen piak le khawm. Vaithâk nuam hi thil tampi tak mai a um a. Ahivang a mihingte hi, gen ding tampi tak mai le vak vaithâk ding a tam a. Tuni kithâkna mun ah ka vak gen kha, la doi ma ma zing chu, I hun ti thianglim la ama pawl fo rawh ti kha. A ziak chu khawvel a um hi ziakin thepna za chuam chuam um zing ta leh le, Lalpa hi pawl zing hi a poimaw pen ahi ti hi, kochuamte hita leh, KNP te hita leh, KKP te hita leh, zia chu ka vak gen nuam pen ahi. Panglin bial hi a le lam ah chun, ka phur ma ma zing a, a ziak chu bang ziam ti leh, nidang ah tu VPC President, Pu Khantawngte umna khua ahi. Chuleh nidang ah 2005, 2002, 2003, 4 vel ah khan bitu in ka lo um a. Hi tak mun ah khan evangelist teacher in na ka la sêm a. Panglin lak vel hi a châng leh, ka va chia zeu zeu ziang a, ka va chia zeu zeu sek a. Zia chu ahi ziakin a khaw mipite haw le, a le lam ah chun ka ngaina ma ma zing ti ka vak gen nuam a. Chuleh ka phur le ka phur hi. Kum 2020 sung hin kochuamte dinmun hi chomkhat ei report piak le pha ne. Ningkum kum 2020 sung ah, bial sung ah kochuamte dinmun hi tampi tak mai i et ahileh, tu chung corona natna hi leng ziakin tampi tak mai a kituak thei pua. Ahivang a bial mipite hi Pathian na i sep ahileh malsawmna tampi tak mai dong le ei diam ti hi ka mu thei a. A ziak chu, lockdown a masapen a hung bawl khan kochuamte khenkhat hi haksa sa ti haw le a um u. Zia khan tak mun a bik tak mai New Lambulane kochuam hin le, dangka 2000 piak ding a kiti chu a la pia ua. Zia bep chule hilo in, Moreh lam hitaleh, LY Phei veng hileh, GPC Langgawl hileh, Pathianzawlte'n le thei dan dan in pan ana lau ua. Zia gual ah chu Pathian lungsiatna jal in midang hepi thei dingin ti hin pan a lau ua. Chuleh khawmpi ahilo, kochuam upate lungthim le et ahi chun, a tângpi tak mai ah, tu hun hi Joseph dinmun ah i dinmun hilo hem, midangte sawmdawl thei dingin ti'n a ti ua. Zia lungthim chu nei in pan a kilâk zing lai chun, Pathian lam ah kikhopna vang chu biakna pen hi tampi tak mai a um thei pua. A ziak chu i Synod lawipa lamte'n thusua hung bawl dungzui in kikhopna vang a kinei thei pua. Ei vang ah intin in nu leh pate insung kikhopna hi ngai poimaw tak mai in a kikhawm zing ti a kihe. Chuleh thil a kipiak zing lai in, sawm ah khat hi dinmun hi ngaitua ahileh, kiam lam manaw to zel di hem ti hi ngaituana tampi tak mai a kinei a. Ei vang ah Pathian lungsiatna jal in i hopdaw tam po leh sawm ah khat hi hung pung to zel in le ka he. New Lamlen kochuam leh a châng leh Pathian gam â ding ah i sep lut thei hi, a châng leh lak 3 bang bang a hung ting sek a, a châng leh lak 4 bang hung ting châng le um sek a. Ni cheng in, tha cheng in i submit phat leh châng leh 10,000, 20,000 to hung pung to zel in le a um a, zia hi Pathian malsawmna a muna na khoi pen in le ka he ahi. Zia chun Pathian â ding ah kipâk um tak mai ah i sep ahileh Pathian in a lunglut ding hile tampi tak mai hung malsawm zel ahi ti hi kichian tak mai ningkum ah i dinmun uh tawh ka vak mu dan ah, zia gual chu bial sung ah le ti tiang ah kalsuan to ah i vak um hi Pathian malsawmna liu liu ahi ti hi ka vak mu thei leh ka gen thei zia chan chu ahi.